Shwmai, sut ydych chi heddiw? Bendigedig, diolch. Mae hi'n braf cwrdd â chi, Thelma. Louise dwi. Dych chi'n siarad Cymraeg? Cymraes dych chi? Dych chi'n siarad Cymraeg yn dda iawn. Llongyfarchiadau. O ble rydych chi'n dod yn wreiddiol? Dych chi'n siarad Gwyddeleg? Roeddwn ni yn y Iwerddon ar wyliau mis diwetha. Mae hi'n hyfryd. Ble dych chi'n byw nawr? Dych chi'n byw yn canol y ddinas? Dych chi'n hoffi'r lle ble chi'n byw? Dyna druan ni. Cymraes ydw i. Ces i fy ngeni yn Llanelwy, ond dwi'n byw yn Ynys Môn nawr. Fyddwch chi'n mynd yno eto, dych chi'n meddwl? Hoffwch chi gwrdd â mi pan fyddwch chi yn ôl yn Gymru? Dwi'n rhoi fy nghyfeiriad e-bost i chi. Gobeithio. Hwyl am y tro, Thelma.